Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav tuaj, kuv yuav coj nej sawv daws nrog kuv peb tuaj mus saib dab laug tus me nyuam mab na, me nyuam mab txho na. No ces yog ntes tau tus me nyuam mab txho los lawm, yuav tau los yuav tau saib seb zoo li cas na. Kuv coj nej nrog kuv peb mus saib. No, dab laug tus me nyuam mab tus no, dab laug tus me nyuam mab txho tus no, zoo nkauj kawg, tab tom luaj tus miv xwb. Ces nyuam qhuav ntes lawm los xwb, ces tsis tau kaw pob tawb, tseem kaw lub pob tawb me aiv xwb. Thaum twg yog loj lawm ces mam yuav tas neej los kaw rau zoo nkauj tshaj. Yog leej twg tsis tau pom mab txho ces zoo no, nyob tom hav zoov kuj qus tab sis laib los lawm kuj seej seej no xwb. Tseem tawm tuaj peb saib, tawm tuaj zoo nkauj kawg. Yog nej leej twg nyiam no ces ho tuaj saib seb puas yuav na, yuav coj mus yug saib, zoo nkauj tshaj plaws. Tab tom tsis tau loj no, tab tom zoo zoo yug. Nej leej twg yuav tau coj pais yug ces tab tom seej seej ntag. Zoo nkauj tshaj plaws li. Yog yuav pes tsawg los, tab sis mas nkauj kawg li, nyob lub nkees ntawd xwb. Nws twb yuav 250,000 los na. Yog muaj leej twg yuav koj puas kam muag thiab? Kam thiab los? Muab txog nqi ces muag na. Dab laug tus no na. Twg muab txog nqi los muag tau ib si na. Koj tus xov tooj li cas? Zoo nkauj tshaj plaws li. Nyob hauv no, nyob hauv lub tsev ntawd, pub txiv tsawb xwb na, zoo nkauj tshaj. Tus xov tooj yog 020, 020 ces 229401451. 020 22940 145. 145 yam ntawd na. Leej twg xav tau ces hu rau tus xov tooj ntawd na, thiab hu rau kuv tus los tau. Kuv tus xov tooj yog 02096618439 na. Yog leej twg xav tau coj mus yug no los hu rau kuv na. Zoo nkauj tshaj plaws. Nyob tom hav zoov ces yeej zoo no ntag tab sis mas yog nyob tom hav zoov mas nws qus heev, noj txiv tsawb no na. Tab tom zoo nkauj. Cas ho ntes laib thiab yog? Tus no lawv mus tua, lawv mus tua, lawv mus kab, lawv mus zov nas ces lawv pom ces lawv tua, lawv pom peb tug nyob saud ces lawv tua ces tua poob los ces tus no tsis raug phom ces lawv thiaj muab ntes nqa los yug. Ces ob tug lawv muab tua tuag ces lawv muab tua tuag ces lawv muab nqa los ua noj ces tus no lawv mus xyuas tsis raug phom ces lawv thiaj muab nqa los. Ces tus no ceeb ces tus no poob nrog los ces nkawd tsis ntes laib xwb yog? Poob nrog ob tug tua phom ces poob los ces nkawd cia muab ntes coj los. Tab tom zoo nkauj ntag na. Ces dab laug yuav los twb yog yuav los 250,000. Yog leej twg nyiam no los muab txog nqi los kuj muag thiab na. Zoo nkauj tshaj plaws, tus no mas yog yug xo yug saib mas zoo nkauj heev na. Tab tom luaj nkaus tus miv, tab tom tsis tau paub tsis yog yug ntev mus ces seej na. Mab txho na tus no. Thwb loj loj na yog mab ces thwb loj na xwb no. Yog yug tau los ces loj, loj zoo nkauj ntag. Yug tau ces seej heev na. Tab tom txawj txawj noj xwb ntag. Ces yog leej twg yuav coj mus yug los yug tau ces ntev mus ces seej lawm tus no. Tsis yog mab laus, tus no me nyuam mab me aiv xwb, ntes los xwb tus no. Zoo nkauj tiag tiag. Tej tsiaj qus thaum nyob tom hav zoov mas qus tshaj plaws, ntes tau los kuj zoo li no xwb. Tus aub kiag xwb na. Nruab hnub nws tsuas kam tawm nyob lub kev ntawd xwb, yog hmo ntuj no nws tawm phom ib hmo ib hmo yuav mus nrhiav noj na. Tab sis nruab hnub no ces nws tsis kam tawm, nws pw hauv lub kev ntawd thiab nws tawm tuaj rau dig no xwb. Ces nws kuj twb ntes los tau ho ntev no na. Laij thaum lawv ntes kiag los no ntshe tau thaj tsam ob as thiv ntau no. Tau ob as thiv. Tau ob as thiv ces tsis tuag na tus no na. Tau ob as thiv no ces yus pub pub no rau ces yeej noj na. Twb ntes tau ob as thiv no twb pub tau tsawb pub qhob noom pub no noj tas li na. Noj txiv tsawb no na. Txawj noj txiv tsawb no. qub tej, txawj noj no. Zoo nkauj tshaj plaws na. Yog leej twg tsis tau pom mab tom hav zoov ces saib tus no ces tau na. Zoo nkauj tshaj plaws, kuj nrhiav noj no. Nws kuj txawj tawm los noj li no ho. Lub hnub ces pw ib hnub ib hnub ib hnub xwb. Zoo nkauj tshaj plaws, hmo ntuj ces tawm ib hmo ib hmo phov tab sis lub kawg lub pob tawb no lawm. Yog hnub puav yog ho loj no ces mam rov qab yuav tas neej los ua lub pob tawb kom loj zog kawg na. Zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws, nws nyob hauv lub pob tawb ces nws xyeej tshaj plaws. Nws kuj nkaum hauv lub kev no thiab nws kuj tawm tuaj ntsis no thiab. Pom me nyuam yaus noj qhob noom zom zaws ces nws kuj tuaj xauj no thiab. Nyuam kov hnab qhob noom nrov nrov ces nws kuj tawm tuaj no, nce no tuaj xauj no thiab. Tuaj xauj no, tuaj nyob no, saum lub qaum kev ntawd no rov qab nqis hauv thiab. Zoo tshaj plaws. Hauv nyuam yaus kov hnab qhob noom nrov ces tawm tuaj nrhiav no. Nws nyiam noj tshaj plaws na. Hnov qhob noom tsw xwb ces nws tawm tuaj nws noj txiv tsawb, noj qhob noom xwb. Zoo nkauj tiag tiag, nyuam mab. No na, peb sib coj los saib no xwb. Lwm hnub yog loj no kuv mam rov qab coj nej tuaj saib dua na thiab. Thaum twg yog ua tau lub pob tawb loj es kaw pob tawb tas neej loj kuv mam rov qab coj nej tuaj saib dua na. Thaum nws loj saib ho zoo li cas thiab nws ho seej li cas ne, cas no tseem me me aiv xwb, tseem ntes los tshiab tshiab xwb ces cia kom loj tso na mam rov qab coj nej tuaj saib dua. Noj qhob noom, me nyuam yaus kov qhob noom no ces, me nyuam yaus kov qhob noom no ces nws tawm tuaj nrhiav noj na. Pom me nyuam yaus kov qhob noom ces niag no ho tawm tuaj nrhiav noj. Zoo nkauj tshaj plaws. Nws tseem txaj txaj muag thiab, nyuam qhuav ntes los ces li no ces yog seej kawg. Pom tej qhob noom tej txiv tsawb tej pov rau ces txawj txawj noj lawm, txawj tev txawj txawj noj no lawm. Kuj yog zoo nkauj tshaj plaws. No, yog leej twg tsis tau pom mab nyob tom hav zoov ces zoo no na. No ces yog ntes tau los lawm, tab sis nyob tom hav zoov no nws yeej zoo li no xwb. Loj tshaj plaws li. Nws hnov nyuam yaus kov qhob noom lawm ces nws tawm tuaj nrhiav. Kov hnab qhob noom nrov ces nws tawm tuaj nrhiav no noj, tuaj ncig no rov qab rau hauv. Noj qhob noom na, muab qhob noom pov rau poob rau ces noj qhob noom na. Txaj txaj muag ces nkag rau hauv lawm. Tuaj noj txiv tsawb xwb. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, kuv ho yuav coj nej los saib yawm txiv cov ncuab na. Cov nej cov phooj ywg leej twg ho nyiam ncuab nyiam tu noog no los saib na, yawm txiv tshuav ob khub ncuab thiab. Quaj kawg thiab khub no. Tus poj mas yog ncuab laus lawm tab sis tus laus yog me nyuam ncuab mos na. Me nyuam ncuab tus laus ces tus laus sab pem toj pem ntawd ces tus ntawd ces tu kiag thaum mos liab qa qe rau poj qaib puag daug tu. Tus nram no los yog ntes ncuab laus los xwb tab sis kuj quaj kawg thiab. Tus no ces yog nqa pem hav zoov xwb ces cuab ces yeej tau noj li os, ob khub no na. Cuab ces yawm txiv yeej cuab cuab los lawm, yeej cuab cuab tau noj los lawm tab sis nim no los nyob hauv nroog no ces tsis tshua muaj ncuab cuab, pheej tu saib xwb. Zoo nkauj kawg seej kawg khub no. Khub no ces zoo cuab ntag na, nej cov phooj ywg, yog leej twg ho nyiam no los hu rau kuv na. Kuv hu rau kuv, kuv mam li coj nej tuaj saib thiab seb yawm txiv ho puas muag li cas. Hnub no yawm txiv tsis nyob tsev lawm, ces yog nej tuaj saib no ces hu rau tus xov tooj, kuv tus xov tooj na, 02096661839 na. Khub no yog ib khub noog uas quaj tshaj plaws no, zoo cuab tshaj plaws khub no, seej heev li lawm. Thiab cov phooj ywg nej sawv daws yog leej twg nyiam tu noog li ces tuaj saib na. Thiab kuv yuav coj nej mus saib tshuav ib khub thiab, coj nej mus saib ncuav no na. Txiv kuj tu tau ib tug ncuav nyob qhov no los seej kawg kiag li thiab. Tus no mas yog ncuav cuab los xwb, me nyuam cuab me nyuam ncuav mos coj los tu. Seej tiag tiag, quaj tshaj plaws tus no. Tus no mas quaj tshaj plaws, ib tug uas zoo cuab tshaj plaws no. Khub no, tus no ces zoo cuab tshaj plaws lawm, seej tshaj plaws lawm. Yog nej nyiam cuab nas cuab noog thiab tu nas tu noog no ho hu na. Tus no yeej yog yawm txiv tu tib si thiab. Kuv yuav coj nej mus saib yawm txiv khub ncuab thiab tseem nyob rau sab puag tom, nyob puag tom lub nkuaj nyuj tod na. Lub nkuaj nyuj puag tom no kuv yuav coj nej mus saib. Khub tom no mas tseem quaj zog thiab, khub tom no yog ncuab laus lawm, tab sis khub tom no mas haj yam zoo cuab na. Khub tom no no ne, khub tom no yawm txiv cov ncuab na. Yawm txiv cov ncuab ces khub nyob rau ntawm lub nkuaj nyuj no lub no na. Khub no, tus no mas yog tus ncuab laus, ncuab laus tus no. Seej heev, tus no mas quaj heev na ncuab. Ncuab ces khub no ces yog ua tu quaj moog thiab cuab hav zoov xwb ces tsis xyeej li. Khub no mas ncuab laus tshaj khub tod tab sis khub no cuab quaj heev khub no. Khub tod tsis kam tom khub no, khub no yog ncuab laus, tus ncuab tus laus laus lawm. Tus poj nram no ces txiv muab daim ntaub npog no. Tus no mas yog ncuab, tus no poj ncuab laus, cuab tom hav zoov los yeej laus laus no tus no. Tus no ces cuab los laus laus no lawm, tseem qus qus ntawd na. Tab sis mas yog tsam no ces nej tso xov tooj xwb ces lwg nrov rig li khub no. Tus poj nram no ces yog tso xov tooj ces quaj koj tshuab ces quaj, cov tod quaj ces nej teb mus li khub no. Quaj heev tshaj plaws. Khub no ces cuab tau noj tshaj plaws. Khub no yog khub zoo cuab thiab heev tshaj plaws li lawm. Khub tod kuj ntshai, khub no yawm txiv thiaj muab tus poj no khwb li no, tus no mas qus tsawv. Nyuam qhuav cuab los tau ntshe ob thiv peb thiv rau xwb tus poj. Tab sis yog tus laus quaj nrov rig ces tus poj yeej lwg kiag lawm. Tus poj tus laus tsis quaj los yog tso cov tod quaj ces tus poj yeej quaj kiag lawm. Li no xwb, kuv coj nej los saib no xwb, yog thaum twg muaj sij hawm kuv mam rov qab coj nej tuaj saib dua. Es thaum twg yog tau mus cuab li cas los kuv mam coj nej mus saib thaum cuab thiaj li paub tias quaj thiab tsis quaj li cas lawm. Peb los saib li no xwb, tseem tshuav lwm zaus kuv mam rov qab coj nej los saib dua. Lwm zaus, nyob zoo nej cov phooj ywg na, tag nrho sawv daws.